согласен с корнями, цхьаъ-шиъ дийна виснехь нохчий дӀахаьдда дац. Но тахана вай бахьанаш, цхьа жимма бахьанаш лелор доцург кхин вай кера хӀума а дац. Я тоже не согласен, но гинне цхьа видео, цхьа воккхачу стага элира кхин. ЦӀена нохчой буй, цӀена нохчой лоьхур бу аша кхана лам. И хезарий хьуна? Хезна дан хаьа суна хьуна. Суна а хезна хьуна, цундела иштта хир ду хьуна 100%. Ас тӀедуьйцуш ду и, хьуна хьайна а гуш ду и, шу массарна а гуш ду и, вай. Вай иштта а ду а тахана официально хьадуьйцуш, 35% ме мисна а яц цӀена Нохчийчохь. ЦӀена нохчий бохург, иштта буквально ахьа ма бохху ма дац. Шайн Ӏадаташ тӀедийцарш. Бехк ма биллара, салат, иштта дацара хьуна ас бохуш дерг. ХӀан, цӀена, ас примерно бохуш дерг, и видео яра ас юьйцург. Не, не, ас бохург-м шайн Ӏадаташ, традицеш соблюдать деш болу нохчий кӀеззиг хир бу бохург ду, национальный. И ду-кх, и ду-кх, да, и ду-кх. Да, именно Ӏадаташ, именно уьш соблюдать деш, и ду-кх, да. Ӏадаташ дац уьш, Ӏедал ду вай нохчийн Ӏадаташ олуш, и ма даккха. Ӏедал. Шен национальный хӀума лелош берш уже ма бу кӀеззиг. Вайн тӀе хьовсийша, вай уже внешний вид дӀа ма яьлла. Тахана яра иштта интернет йолуш, йолуш кхин а сихох ма дай, цо действовать, процесс идёт быстрее. Шен телефонаш йолуш де ца хьа, мне кажется, гӀолехь сохраниться дина хир дара аьлла хета суна. ХӀунда аьлча пропаганда а, кхидерг а, хьо хьошалгӀа воьдуш, юрт воьдуш, марха къобалдан ваха везаш хилар, кхидерг хилча, кхидерг хилча, иштта телефон тоьхна, цомгуш вуй, яр дуй аьлла, отмазка йиш ца хилар, ваха везар, дӀасалелар, юьртара хьавеначу новосташ хьаяхьар, чай молуш юккъана дуй, чу вирзина, автобус хьаялла, собар деш хилча, уже информация вот так доходила. Тахана 24 часа дуй, дӀадехкина, дӀадоккхуш ду-кх вайгара дуй. ХӀун ду хаьий хьуна ахь дуьйцург? Сайн нанна кехат цхьа яздеш дуй, цхьа бутт балац бен суна, суна хӀун ю, ответ хьан ца догӀура кхунна суна, представь, ди? И хан дагайогӀу вайна, вай? ВаллахӀи, яра кхин телефон йоцуш, и хан дага ма йогӀу вайна. Бутт, бутт деш вара. Переговорш назначить, цига дӀа а воьдий, 10 даьлчий, 11 даьлчий, бис. Переговорш хилча-м, ладно, телефон дӀатухур яра. Яцара переговорш, саваш, просто кехат яза а до, иштта бутт хан яра-кх сайн, просто ответ суна хьадалац дуй. Иштта яра-кх и хан, вай? И мел мерза яра, ала хьайн? Хилла-кх, оказывается. Берера цхьана 6 километр гӀаш дӀа а воьдура, цхьана белхи бу аьлча, ловзарг ду аьлча, дуй, гӀаш, некъ бар, самукъадалар, ловзар хилар, захалонаш хилар, гергарлонаш хилар. Ткъа тахана гергара верг хийра воккхуш ву. Вовшах хӀума дийцийла а дац, дагара дийца. Уже дагара дерг дийца а ца лаьа, ца воьхьа. Иштта ду-кх вай тахана, хӀун дагадо. Ну, цунах къарделла Ӏаш дац вай. Будет и на нашей улице праздник. Мосхойн ма ца лаьтта и дикий вой уллулли дӀадоьдуш ду. Никто не думал, в 90-х годах воздух шукъа доьлча уьш дӀадовла ду аьлла. А как ровно за неделю, за месяц обрубили, тӀом балла шайнах йолу гостиницаш цӀанйира, Тахана а ю зелёный свет вайна Москва. Кхана лам эцна шайн кӀорда ма дина, точно так же хӀума даг ду. Ца лаьттара иштта, цундела духом не будем падать. Ма билла со важа. Велира со, ас олург. Ходу шадерш бийшам бу кху чохь. Просто шаьш иштта чувоьлла. Шаьш чувоьлла вистхилча, салам ца луш, иштта паргӀат къамел делаш. ДӀатуьйхьаш, хьалагӀитта удобно дац. Собане, и хьан никнейм тахана хӀун дан тиллина, дийца хьайна цхьа бакъдерг. И хӀун никнейм ю, свой среди чужих? А? Тузукети. Мы для тебя чужие, получается. Продолжение ю, свой среди чужих, чужой среди, а, ю дер, ер ю. А ну, колись, мы для тебя чужие, получается. Туда это Аватаре хьажа веза, чтоб понять. Вайш. Аса иштта. Тахана дикка гӀелвелла, дикка аса некъ чу ма мичахь тера ду ахь. Эртагур низ боцун бак. Аса чу ма веана, аьлла, иштта со союзник ву шуна. Союзник ву шуна, ничего личного, но многие меня воспринимают как врага, да. Ас шуьга ши-кхо дӀа элира, жима собар де, кино Ӏаш ву, вай хьакхетар ву, Эртугрул Ӏаш ву. Жима хьажа ма хьаьжна, вай хьакхетар ву, свояк ву, нехан стаг вац. ТӀаьхьакхуьур ву жима-жима. Уже гой. Эртугрулле цхьа дика хӀума ду, корта дӀабоккху цо тухий ду, вот и корта дӀа ца баьхча, вукхуьй долуш дац. Уже чувствует себя своим. Турецким подданным, да? Собар де шайн, царца чу нохчи дагадогӀу шуна, царца чу цхьа актер нохчи кхайкхина, дагадогӀу шуна, гиний шуна. Осман чу боху я? Да, Эртугрул чу, Осман чу туда цхьа, но Эртугрул чу вац, Осман чу ву, иза молодой парень, иза молуш ву цу чохь. ХӀа, цара потом чуваллира цара. Раньше его не было, и потом кхана чуваллира цара. Зачем, интересно, они это сделали? Да, он ММА там тренировка, спорт и Неважно, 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 кто он, цара. Нохчи цу чу, он двигнуть я. Не получилось там тренер куда-то, ну, это у него не получилось, ему предложили как каскадёр работу, и он вот так попал в эту компанию, и он как каскадёр, ну, эпизодов участвует, там, скачки, там, тур, да, сериалов снимает. Я думал, они типа хотели сказать, хотел, что нохчи тоже там были, там, хуйня, хуйня, поэтому. Нохчий чу баьхкинчул тӀаьхьа ца йина цара пригласить, цхьа нохчий чу баьхкина бара-кх уьш. Цул тӀаьхьа Рамзан, цул тӀаьхьа ца вина те? Вац, вац? Вац, ша, иштта молодой парень, с вами по своей карьере, по спорту дӀавахана, иштта, Турпал ца вина, цул тӀаьхьа ца вина, цига нохчи юрта ю, цига нохчи дукха бу, цига Ӏаш болу туркой нохчи бу дукха. Цул тӀаьхьа ца вина, просто и тема дӀайолийчу хенахь, да, цундела чувалийна цара, и вот интересно, вот зачем, зачем? Там нохчи присутствовали или они просто хотели к нам подмазываться, я вот это не понял. Не-не, этот парень отдельно, сам по себе, спортсмен, ну и чисто Как спортсмен он там оказался. Трюкаш, хӀумаш, штурпал яр моьтту суна цуьнца. А, Исимбаев, Искандер, ца иш фамилия. Ну, это долчохь и Грузин хьагӀийра цара, иштта. Цхьа карта охьа а диллина, цхьа къамел деш, и Грузию они назвали. Один вопрос, один вопрос. Кто бы, интересно, Эрдогану позволил бы вот такой фильм сделать бы? Ну, опять же, цхьа имперский, иштта, шайн хӀума долуш кино хета суна, цара шайна яьккхина. Эртугрул, Эрдоган сам спонсировал, финансировал. Да, да, я знаю. Хасо, что сам спонсировал. Это его центральная там фабрика спонсировала. Но этот фильм, он противоречит европейские темы, он показывает, как Европа действует там. Там очень сильный политический фильм. Вот мне интересно, кто ему дал его открыть. Это художественный фильм. Политический проект ю, однозначно. Турецкий имперский политический проект. Мощный политический проект, и он мощный, причём мощный. Цигахь в главных ролях сниматься беш артист керста нах буй хаьий шуна? В ролях кто снимается, их оставь, там смысл надо видеть. Почему этот фильм сделали, идёт? Не, все артисты, они как христиане себя, ну, как светские нах бу уьш, муха балахь. Артисты, они как в цирке, знаешь, цирк тоже выступают просто за деньги, вот и всё. Сам смысл этого фильма, как ему позволили это снять, да, вот тут вот очень интересно. Там очень много намекает на много чего, то, что Европа делает, то, что они делали, цара деш дерг, ну, как ему позволили это, вот это очень интересно. Нет, не позволить ему никто не может в своей стране, а вот показывать его даже арабские страны запретили на своих каналах его показывать. Да, да, там Ну, в его стране никто не может запретить, бахара Ясаваш. А кто может ему запретить его? Чё думаешь, не могут ему запретить? Ну, скажи, если можешь. Мало чего. Запрещают же сейчас, везде же запрещают, обалдеть. Везде сейчас запрещают. Ну, смотри, ну, это очень такой пропаганда фильм, понимаешь, который в Европе, например, если бы я был бы европейцем, немцем, там, кем-то, мне б не понравился бы, например, этот фильм. Это очень пропагандистский фильм, но почему ему дали его снять? Вот в чём вопрос. А что, за войну объявят из-за фильма с ним? Что, санкции сделают? Турция, это, нет, это Турция не тоже. Не, просто если ты в политике немножко разбираешься, ты поймёшь этот фильм. Если нет, то дальше я тебе ничего. Я-то понимаю, но Турция же это не Чечня, это серьёзная, мощная страна. И тем более, сколько лет она бьётся в Европу, её не пускают, и тогда что она будет, Фильм однозначно. Если её в Европу не пускают, если её в Европу не пускают, почему у неё американское оружие, Саваш? Ты о чём? Эй, авал, ладно, всё, закрыли тему. Ну ладно, ты один умный здесь, фильм это уже хорошо. Фильм однозначно умный, я не умный, ишмаба, я не умный, если надо, я могу тебя послушать, если ты умнее. Если я могу тебе чем-то объяснить, рассказать, ты меня послушай. А проблема яц хьуна, Саваш, вай гӀиллакх ду, шадерг ду хьуна вайшинга, цхьа проблема яц хьуна. Но я могу тебя послушать, если что-то скажешь интересное. И дойла, Дала дукха войла хьо. Фильм однозначно политический, имперский, тюркский, да. Интересно с людьми с глазу на глаз разговаривать, а не вот так, когда не видишь людей. Нет, скорее всего, будет скучно. Глаза на что ты Я так привык просто. Глазу на глаз они не будут тебе. Они наденут маску, и ты будешь с маской разговаривать. Зачем тебе это? Тесла, я не люблю с маской разговаривать. Я люблю вот так с глазу на глаз сесть с человеком и поговорить, как есть. Ты, может, и не любишь, люди, которые с тобой разговаривают, они же не будут тебе откровенничать с тобой. Знаю. Здесь должно быть обоюдное, как бы, движение. Не одностороннее это. Суна хета дика иштта цхьа дац хаза хийста дика боццуш, иштта а болуш, иштта тӀаккха хаза луьйш олуш Ӏаш хилча, кхин а хаза хила къамел дац цунна тӀехь. Ну, тахана, Мозда. Иштта хаза дуккха нах ма бара. Вай ехна йолу хенаш яц хьаьжча, тахана уже иштта дуьхьал гуш санна хаьккха кху чохь вистхуьлуш гуй, суна кхета-кх иштта сайна. Примерно иштта сурт дуй описать дича, уже халкъ как будто. Абак, цӀена ойланаш йолуш стаг ву кхо. Ахь деш волу къамел, цӀена ойланаш йолуш стаг ву кхо. Конечно, тахана. Ду, хӀунда ду хаьий, хӀунда ду хаьий, цхьа стресс йоцуш, цхьа стресс йоцуш, любой вистхуьлуш, лууш верг вистхуьлуш ву, шайн лууш верг дуьйцуш ву, харц стаг вела, массара а харц ву хьо, массара а аьлча, сацалуш ву и стаг. Это хорошо. Вайниг хӀун доккху чохь, мненияш разные хуьлу, мы можем спорить мнением, но тагга цхьа оскорблять веш ю, мненияш разные хуьлу, соглашаться можешь, неправильное мнение, но эца личность тӀе кховда ца деза, вот эццахь и граница юй, вот линию не переходить, къовса мненияш, къовса хӀума дац, разные мнения бывают, только вот правильно, даже шиммо цхьаъ дуьйцуш хуьлу, только с разных сторон. Но дуьйцуш дерг даже цхьаъ дош хуьлу. Они даже сами не знают, что они говорят об одном и том же. Но эца и сицха дина, цхьа личность ду, вовши оскорблять веш, хӀара важа аьлла, и эца ца долуш ду. Ну, спорить надо, можно, хӀума дац. Вот мненияш, конечно, оспаривать можно. Иштта ахьа барий, важа бар хьо иштта ву, вот эцунна ца долччахьана дуй вай нормально. Эла ветеран, сон эр иштта вистхила кху чу ладогӀа йиш йолуш, окъам, юха га а гуш даш хилча, хаза хиг дара аьлла ба, иштта вистхила ладогӀа. Абак, хӀинца хӀара, хӀинца вай, Абак, хӀинца хӀара группа яц, хӀара хӀинца резко дӀаяьлча сингаттаме хир дара кху, массарна дарий ойлича. Представьте, завтра всё дӀадира, сингаттаме дара. Цхьа тӀеоьшуш хаалур дара кху вайна хӀинца. Мецтагана яа муха еза, наб йохучунна, наб езачунна наб езаш хуьлу. Вайна иштта общение тӀеоьшуш хаалур дара вайна, цундела вай вовши оскорблять иштта, Дала мукъалахь дийр дац вай. Ахь ца хууш цхьа и хуьлу цхьа сиха бачи вукхо совет дала деза или аккуратно там выключить дина юха, иштта цхьа дуй, иштта как-то вовши новкъа ца даийта дуй. Цхьа новкъа а даийтина, цунах шена там хилар, это тоже не то, и хӀун там бу, суна там хиле, со оскорбить дина, хьуна новкъа даийтина, это тоже не то как-то за счёт другого дуй. Иштта, дистхилаш. Хьалха и дан а дацара шуна, кого-то оскорбить, кого-то там это. Валлахи, дацара. Суна примерно хаьара, суна сайн наха со оскорбить я не имел права его просто. Иштта дара кху хьалха. Хьалха хаза бегаш ба, бегаш муха бу, муьлха, цуьнан планка мичахь ю, мел дерг дуй, чӀогӀа шен меттехь лаьтташ дара чӀогӀа. Ну, цхьа резко гон. Собар, Абак, собар де, бехк ма билла. Хьал, аса олар, ахьа оларе. Хьал дерг дуй вай просто юхадало деза-кх, и всё, эй, вай нохчо дала. И всё. Дала мукъалахь цу тӀе дахкерча ду вай, Дала мукъалахь. Мукъалахь, Дала мукъалахь. Ницкъ ваьлла вайна, Дала ницкъ ваьлла вайна тӀе дахка. Сеце, ма сеце, сеца ма е, дӀайойту. Чужакка. Амма токхар сеца ю хьуна, сецош ю хьуна. ХӀара чужакка куьг хьалатина шуна, гой шуна, хӀара цхьаъ дахча веана мега шуна. Ма сеце, ма сеце. Чужак, куда шванира? Диза марш воло. Йиънарг меллаг Ӏадика йойла. Хьарма. Цхьа дуьйцуш ма вара соьга, хьан хьан. Короче, у тебя в эфире у тебя Фудзияма как-то сказал, типа, и второй том был, жамаӀат тӀехь хилларш, короче, там у вас вот гомоэротическая тема была, и он говорит, типа, уьш иштта хилла ца хаьа, цунга иштта, я не знаю, это ненормально ли, ты-то как-то смягчил этот момент. Иштта ала мегар дац царна иза, нийса хир дац иштта. Хьан гергара ца хилла непосредственно, хьан гергарчу нехан гергара нах ма хилий цигахь. Оха чохь мел волчун. Ара бойла къахьегна кӀентий бу уьш царна, иштта аьлча нийса хир дац. ХӀинца ас хӀинца хӀун де тхуна аьлла цо и, суна и мила ву ца хаьа, хӀун де ас хӀинца, мила ву хьажа лахара вей ас иза. Ма ала аьлла цигахь, аьлла цуьнга, вукху массо а агӀор дийцина хӀинца, я делла дӀадовлалц и дийца вай ю. Чу маца дерг дийр ду-кх вай. Лаа хьа а лелла, мила ву хьажийна, короче, тӀе корта йоккхур ю вай цунна цхьа а проблема йоцуш. ХӀун до вай? Цхьа хаттар ду шуьга массаьрга. ХӀинца ас цхьаьнга брат аьлчи, ле брат ца олучу, товарищ или друг аьлчи, царна юкъахь йоккха разница юй иза дешнаш юкъахь? Йон. Муьлха? Кхета вара, брат, ас товарищ, друг. Ас дӀаволнарг, хьажал, ас дӀаволнарг. Мича къоман аьлча хенахь, башхо яц. И разница. Керстаги а аьлча бо. Хьал нохчичун бен ца валарун, са ваша. Брат боху дара. А потом уж гӀазкхий, не гӀазкхий уже дӀаболабелира уж. Но это не принималось, кхетий, цундела кхузига нохчи нохчичуьнга ала мега тхуна. И хаьа суна. Кхин ца хаьа суна кхин. Кхузахь цхьа шайх ву Ӏарбой, цо неверничуьнга, керстаг ву цо вуьйцург, цуьнга брат ала магош дац, амма брат метта товарищ, друг аьлчи хӀума а дац боху. Цундела хаьттара ас. Мел чӀогӀа йоккха цхьа иза юкъахь башхо карийна цунна. Ну, соьга хаьттича, с точки зрения мусульманина, керстаге товарищ, друг аьлчи, и брат алар ду аьлла санна хета суна, царна юкъахь йоккха цхьа башхо ца хета суна иза дешнаш юкъахь. Товзан, хьажал, цхьа хӀума ала тхан соьга. Хьажал, со кху чохь нах бевзаш бац суна. Со кху чохь Ӏийна а вац, со кху чохь вообще хилш хуьлуш а вац. Лам дугӀу ас, но кху чохь вист хуьлуш вац суна со. Но цхьа хӀума эр ду хьуна соьга, хьажал. Дукха керста нах бу хьуна сан, дукха керста нах бу хьуна сан, соьгара хьалха дуй шайн са дӀадала лууш ду, кхетий хьо? ТӀаккха ас цуьнга брат муха ца олу ала, просто оцу хӀуманна ответить де соьга. И мила вала, бусулба вала, и мула керста вала, и адам ма дуй, и соьл хьалха а иккхина, и са дӀадала лууш хилча, тӀаккха ас цунах брат муха ца олу? И оцу, хьо бусулба вуй? Хьо мусульманин вуй? Со нохчо ву, первую очередь, со нохчо ву. Мусульманин валахь, цуьнга брат ала йиш йолуш вац, и ма де ас боху. Если ты мусульманин, ты не можешь ему говорить брат. Хьажал, ас Путинс ма бац, хьажал, со керста ву, со нохчо ву, со бусулба ву, со любой ву-кх со, любой. Не, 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 собадила. И чӀогӀа хаза дуьйцу аш цхьацца болу вай нохчаша. Со нохчи ву, со бусулба ву, со хӀара ву. Цхьа шина гӀанте хаар санна хета суна. Ле нохчи ву, ле бусулба ву. Со хӀунда ца хуьлуш ву, собар де, со нохчалла хьалха хилча, со хӀунда ца хуьлуш ву, любой. Со нохчалла хьалха хилча, бусулба юкъа, нохчалла юкъа, суна ши гӀант ца оьшу, суна цхьа нохчий гӀант оьшу суна, кхин хӀума ца оьшу суна. Суна лично. Бусулба аьлча, шолгӀа гӀант ма хуьлу, а бусулба бу шу олий. Да, ты ещё садишься на второй стол, и да, иза. Пора определяться, Баясом. Хватит обманывать самих себя, да ещё пытаться обманывать вокруг себя и других людей. Лицемерить. Маршва, маршва, хьажал, хьо вон посторонний, походу. Определить. Вон посторонний, хьажал, эфире. Никаких там бусулба, христиан мне не нужно. Я чеченец, нохчо. Всё, точка. Баста. Дийца. Нийса бах такой, ой, да, нийса бах, браво, респект. Ас цхьамма ма ца тоьу, и даим галдаьлларг. Бакъдерг дийцича, ас шиъ соответствовать ца до, шиъ лела ца хила цунах, гӀуллакх ца хила. По-любому. Мел чӀогӀа лиъча ца лела, ма, ца лело и шиъ, нохчо хьоьга ца лело, ле бусулба ца лело. Да, ца лело. Цхьаъ дӀалела, хьоьга лелош делахь. Стоп, стоп, стоп. Лело шега бохуш. Цхьа хаттар ду, цхьа хаттар ду, наглый лицемер ву. Хаттар ду. Хаттар ду. А цхьаъ лелийна, хотя бы, цхьаъ лелийна. Сайн да молла, сайн ницкъ кхочу нохчалла тӀе дӀа ца вала гӀерташ лелла со хӀинццалц, бусулба динах лаьцна. Я вырос, Стоп, стоп. Я почему тебе сказал? Хьажал, аса а лелийна, аса а лелийна, иза а лелийна, юха перейти дина дац, юха Это, не, не, не. Цигахь до период шу, там, ребёнок, взросление, цхьа этапаш ма яй. Со царна юкъахь аса и бах, аса и бах, аса и бах, аса. Сайн жима волчу массарна тӀаьхьахӀоьттина, ламаз дина, марха кхаьбна, хӀунда аьлча это все делали. Ю сайн кхетамчу мел вогӀу, находя противоречие, там. И цхьа хӀума ца хила сан, цхьа хӀума дика хила сан, и цхьа ойла яр дуй, хьан нийса дац, хьан нийса дац, и цунна тӀе даима цхьа. Суна цхьа хьекъала, цхьа таро кхаьчна сан и цу ман. Тахана. Тевзан, тахана иштта ойла йича, хӀунда сайн хенара, сайн баккхий берш а дагабогӀу суна. ХӀунда тахана вай кху чу оцу пхьармаца хьадуьйцуш долу бусулба де дуй, иза цунна юкъера, если иза цу отсутствовать деш хилча, хьо лелийнарг ца хила иза. Суна хетарехь, уггар цига дешна ву бохуш волу молла хилла вац-кх бусулба. Уй. Иза-м хаьа суна, вай хила а ца хила а, дин чохь. И ала гӀерташ вара со хӀинца, сан багара даьккхи и дешнаш. ХӀинца вай нохчий шаьш бусулба ду бохуш берш, соьга хаьттича, сан хьекъале диллича, хӀинца вай нохчичо, со бусулба ву, со нохчи ву олий, ле цу нохчалла бохург ду ца хаьа, ле бусулба дин доьзуш вац и накъост, кхийда, шиннах цхьаъ ду иза юкъахь. ХӀунда аьлча нохчалла, Исмаил, не согласен, не согласен, нохчалла бусулба дин цхьаьна ца догӀу и. Нохчалла гӀиллакхаш, догӀуш дац, догӀуш дац, согласен, но может быть одновременно и чеченцем, и мусульманином? Но они не виноваты, но они не виноваты, кхетий, ну, виноваты, ты должен своей головой думать, хьуна Дала корта ма белла. Не мозгами я тебе говорю, я тебе говорю, я с тобой согласен, но не обвиняй этих людей, они не виноваты были в то время. Вот это я тебе говорю просто. В то время беш ца буьйцу и царна, и бусулба дин ма диъне вайн чу, и вай бусулба дин чу диъна нах бу уьш муьлш хилла. Цара ша ма долу бусулба дин ма ца дийцine вай дайша. Цхьа хаза дийцина цара. И хаза дийцинехь тера а вай дайша хӀун дина, и бусулба дин вай культура, вай традици юкъа интегрировать дина, иштта дӀалелийна ду и бусулба дин. И зукар деш берш, и суфизм, муридизм, хӀинца долу вай дойзуш долу бусулба динга хаьттича, хӀинца тахана истинный ислам вайн дойзна, из истинный ислам, когда ты посмотришь, он тебе говорит, они неверующие, они мушрики или муртады, кхетий шу, и вай дайша бусулба нах бац шуна хӀинца долу исламиг ладоьгӀча. ХӀинца зуькарш деш берш бусулба нах бац шуна. И ма ду и. Ну, ахь цаьрга алал, иштта дац, уьш хьуна коча боху, муха дац тхо бусулба нах. Ва иштта дац. Ас ма ца боху шу дац, иза ислама ма боху шу дац бусулба нах. ТӀаккха цхьана хӀуманна тӀе теш ву со цхьана хӀуманна. ХӀинца вайн тахана санна и ислам дойза а дойзина делахьара, вай дайша шайн хенахь, вайна ма довза царна и дойзинехьара, вай дайша ислам тӀелаьцна хир дацара аьлла хета суна, хӀунда аьлча и вай гӀиллакхашна, вай Ӏедална нисса и полный догӀуш ду и. Кхетий шу? Тевзан. иштта тӀе ца эца гӀерташ, последний скалаш чекхдовллалц хьала ма ихна уьш, дӀадехьа бевлчи, уже керист дихиг дара гуьржи, до того сопротивляться дина вай царна. ХӀинца шуна маца хиъна дуьххьара Мухьаммад пайхамар лайш хилий? Бакъдерг дийцаш, когда вы узнали, что у пророка были рабы? Цхьа шо хьалха, цхьа шо хиг ду-кх, наверное. Суна хир. Али, иза Ӏарбой эхь доцуш нах бу, Ӏарбой, и доккха хӀума ду. Иштта санна эхь доцучи, лицемерши, вруны, муха кхин хӀун эр ду суна ца, и санна нах суна гина бац хӀокху дуьнен тӀехь. Церан бехк, мне кажется, церан бехк бац, это кто-то над ними так надругался. Вай, мо бац бехк, они-то свою религию с рождения знают. Они с рождения знают, что у пророка были рабы. Но нам они этого не говорили. Они ничего, по-моему, не знают, да, по-моему, они ничего не знают. По-моему, они ничего не знают. Кто-то так им сделал это всё. Вайн бусалба дин маца дийна дӀа довза долу дела вай цига 96-го дӀа ах булбелари цига деша делла шаьш боху. Это я знаю прекрасно. Это времени. Когда, чё, да, это я помню, да, это всё понятно. Кигаш гучуволу булбелари. Я хочу сказать, у арабов мозгов бы не хватило бы это всё сделать. Эй. А, окей. Цундела соьга хаьттича, ас тӀедиллина ца, я не утверждаю, я просто сан кхетам бу, тахана ша бусалба бу бохуш, нохчалла ара оьккхуш вуй хаьа суна, да, тӀу би цицка санна кхетий шу. В этом я стопроцентно уверен. Везан хӀинца и нохчашна и лайш хилар дика доций хаьа. Но и Ӏарбошна и дика ду дац хаьа, и коьрта чохь и ду аьлла ца хета-кх суна церан просто. И кхетам буй даже, и дика ду дац анализ я, и цу ман дуй. Да то и ценар дӀабойла бац-кх уьш. ХӀинца они 7 века ещё не вышли, не развились. ХӀинца вайна хаьа дика доций. Царна и дика ду дац хаьа ойла хӀинца. ХӀокху го-кх суна хӀинца, лагерехь гуш бу-кх уьш. Церан кхетаме хьо вогӀуш волахь, и неӀ хуьлу-кх, эцу порого чекхваьлла, эцу пороге дӀа а хӀоьттина, дӀакъевлина Ӏа цара, уьш дӀабовла безий ца хаьа-кх царна таг вогӀуш, эццал отсталый нах бу-кх уьш. И дӀавала вогӀург цунна освободить де езий ца хаьа, иштта, тӀаккха хӀинца и дика ду дац хаьа баа иза, и рабство. Иза эццан ойла даже хьекъал ду аьлла ца хета-кх суна, дика ду дац хаьа дуй, эццал отсталый го-кх суна уьш кхузахь. Культурная ментальность ю адамийн, хӀора халкъан юкъахь хуьлуш ю ший тайпа, цхьа культурные привычки, особенности, так, ценности та же самая. Это у каждого народа свои. Ӏарбойн иштта ю. ХӀинца тахана, хӀинца хьестош ца боху ас, бакъ ма ду, ветеран. И мел валахь суна хьалха автобус чохь хуларе. Ле со цхьана кабинет чу веш, дуьхьал нислора суна цига. Соьл воккха стаг хилча, цо некъ дӀало ас, кхетий хьо, просто автоматом хуьлу сайн, не задумываясь. Настолько ду иштта, цӀеца ду вай, ци хӀума, и гӀиллакх хилар нахаца. Церан дан ма дац и хӀума, царна хӀун ду ца хаьа. А иштта Ӏарбо некъ белча, цунна хьо атта хетар ву, ветеран, кхетий хьо? Настолько у нас это перевёрнуто у них это. Ахьа ма-аллара, хӀинца и тротуар хуьлу-кх, хӀинца оккха болу лагерь тротуар, ну, там три человека могут пройти. ХӀинца даиман и тротуарехь шиъ вогӀуш вара, кхиниг волу и тротуар тӀера. Машен йогӀуш яц и тротуар тӀера, эттӀе волкхуш. Но они это не знают, царна хӀун ду, ахьа и деш дерг хӀун ду ца хаьа царна даже, я цунна ойла баа иза. ДӀавала везий, хӀинца хьо дуьхьал вогӀуш волу, хьан цхьа половина хила езий ца хаьа царна. Хотя, уьш там ас ницкъаш баьхна, уьш суна дӀабаха хала яц, со ца ваьлча-м, уьш бовла безар болуш, дукха наглый вегга-м ас дӀавалийтора ас, кхетий хьо? Но сан сайна дӀа а волий, паргӀат дӀавоьду-кх со хӀинца. Цаьрца и валла, и къийса дуй, как-то это мелочь для меня. Но царна хӀинца и ша шиъ хьан вогӀуш волу, и ах хьан юй хаа, и хьекъал дац-кх церан хӀинца. Эццал отсталый нах бу-кх уьш. Церан коьрта чу хир, хӀокхеран коьрта чохь хӀун ду те олий, ойла йо-кх со хир. Хаа лаьара-кх суна коьрта чу, но я вижу, что это кӀезиг хӀума ду эца коьрта чохь, дац. Одноклеточный бу уьш, но они даже до двухклеточного развиться ца дина-кх цара. ШолгӀа клетка уровня развиться дина бац. Одноклеточный, простейший бу-кх уьш. Цхьа клетка развиваться деш, цунах ши клетка хуьлуш ю, иштта размножаться деш Ӏамадора-кх вай. Ну, шолгӀа клетка уровня развиться дина бац-кх уьш. Тамашийна бу-кх уьш. Хац. Дика болх бу цара вайна тӀехь беш, ицу наха доккха ма дац. Со новкъа гӀерташ дерг и ду. Кхуза хьавеанчу хенахь. Со кхуза хьавеанчу хенахь, иза конец, бехк ма билла, чекхволу сиха, это конец, ну, 98-й, конец 98-го, и цхьа нохчий бацара кхузахь, цхьа ши-кхоъ иттех семья хилар. Бакъ ма дуй, цхьамма дуьйцуш кхечу стага, шена бойуш нохчий бу, иштта цхьа городехь бай, яра цхьа семья аьлча. И церан кхин телефонаш ма яцара, нехан карахь. Цига ойла а ца еш дӀадоьлхура тхо, иза нах боцчий. Тхо дӀакхаьчча хаза а хезча, тӀе а ма лацара тхо. ТӀелаца а таронаш ма яцара, царна лагершкахь Ӏаш дара тхо, дерг кхетий шу. Настолько марзо яра вайн юкъахь, хӀинца арахь вогӀуш и нохчо ву хиъчий букъ тухуш хӀума ду. ХӀунда аьлча и нохчо ву аьлча ца тоьу вайн хӀинца тахана, и мила ву ца хаьа вайна. ХӀунда аьлча тахана болу нохчий чӀогӀа опасный нах бу. Иштта хьол тӀе дойла а ваьлла бахьа сан, доккха хӀума ду шуна, ойла йича цу хӀуманна. Вистхилла шаг, мила вистхилла аса саг? Юкъара ваьлла. Хьо ваьлла нохчо, вот тоже. Со ваьлла. Из Абхазия болу кӀурбац, и хьегӀа бини иштта. Цигахь цхьа митинг шу бо, ю аьлла, йийшара ас тахана, ну, я в подробности не вдавался, цхьа дӀавигна аьлла, цхьа, ну, цхьа посадить дина. Арадала, короче, цигахь почти переворот юьйти аьлла, он движение цигахь арадала. Ас цхьа бутт хьалха цхьа сообщение йийшара, что у России с Грузией договорённость, что они вернут Абхазию грузинам, аьлла, иштта барт бу цара бина хьадийцарехь. Абхазаш юха а гуьржий хир бу доцца аьлча. Поиграли, хватит, пора вернуть боху санна хӀума ду. Ну, и цхьа политический арест хилча тӀе ду церан. ТӀаккха и сон олехь арадаьлла ду аьлла адам иштта причина ю, юьйцуш дерг. Ну, дукха адам ду иза, видеошка вуьйш вара со, гӀада ду иза. Ну, это естественный ход. Аса бохучун тӀедогӀуш ду, это естественный ход событий, хӀунда аьлча цара из властный структурашкахь церан нах бала зачистить йийр ю цара, хӀунда аьлча гуьржий дӀалуш бу цара и нах. Конечно, будут проводить политические зачистки. По-другому никак невозможно это сделать. Гуьржий шайна дуьхьал тӀом бина нах лоцур ма бац юха а. Иштта цара юха а тӀелацахь, царна люстрация йийр ю по-любому, кхетий шу. То есть это Гордиевский узел олу хӀума ду, настолько бина шад бу и шад клубок. Раскатать ма еза цара, зачистка йийр ю дера. Что ожидалось? Цара и тӀемераш биттина дӀасалохкур бу и нах. Митингаш йийр ю цара. Цхьа иза, хӀинца хьалха хилла лайш аьлла, хӀинца оцу хенахь дийна волуш, цхьа 10 хиллехь, 30 хиллехь, 20 хиллехь, цхьа хилла хир бу цунна уьш. ХӀинца и хиллехь дийна а вац, и велла саг ву иза. ХӀинца миллиардами лайш бу цунна. Представить. И бакъ ду. После смерти остались бая. Ас ицунна ойла а ца йина. Не, чӀогӀа эгӀина цара вай, дайша шайн хенахь чӀогӀа эгӀина вай нохчийца, бусалба динца. Хаза дийцина и. Уггар иза бусалба дин чохь ву бохуш, первый человек пророк ву. Ицун дахар лачкъийнера цара, масийтта лет на 100, 200 ицун дахар лачкъийна. ХӀинца хиъна а вайна, хӀара интернет гучу ца яьллехьара, хӀара а хуур дац шуна хӀинца. Цкъа гина а вац, вевзина а вац. Хьайна хезна а воцуш волу саг, воцуш волу саг лай хилар. И ду. Уггар доккха дац кхоллам, и ду. Ну, ган со юха цхьа кхин агӀо ма е и цу хӀуманна, с другой стороны, цхьаццаболу нахах со кхета, хӀунда аьлча бехкачу нахах особенно, всю жизнь теша а тешаш, цу нахах дахар а дина ма лелий вай бехкий нах а, тӀаккха хӀинца тахана ХӀинца кегийчарна аса ахьа иштта цхьа керла хӀума дийцча, цара атта тӀелаца ца лацаре, тӀе ца лацаре, иза нах кхета со. Атта а ма дац и в конце жизни признать, что он верил вот это всё, олуш хаза дац цхьа вара. Иза суна-м за, как это назвать, мо цун комментарий, мо парнаха бу доц аьлча кхета йоккха хӀума а дац. ХӀинца, тойзан, хӀинца, допустим, Северный Кореяхь долу адам дуй, психология муха хир ю хаьа-кх вайна. Уьш, допустим, Южный Кореяхь цхьа кӀиран дехьа баьхчи, уьш хийцалур ма бац, уже кхоьруш хир бу уьш, шайн дагадерг ала ца баьхьаш, сигаруман кийча боцуш хир бу хӀинца дехьа бахарх бац, хӀокхахь маьрша ду шуна аьлчи, кийрахь пока маьрша хир бац-кх уьш, дуккха хан езар ю-кх царна маьрша бовла. Шайн кхоьруш бу, и кхерам дӀабаьлла хир бац. Иза и тесна болу кхерам буй, и бу вайн чохь, тӀаккха дуккха нах эцу кхерамах бовла ца луш Ӏаш, тӀаккха дукха болу нах и информаци интересоваться деш бац. Они всё старая информация, и молланаш массара дуьйцуш долу эцу вай хӀокху чохь ладогӀарх, и нах всё равно и информаци ю, и религию эцунга ладугӀуш Ӏаш ма бу дуккха нах, и ладугӀуш, и Ӏама еш Ӏаш. Уьш кест, уьш бойур бац, уьш бовла гӀерташ бац. Они не той информацией пользуются. Но эцу чуьра вала ты должен нужную информацию брать. И цхьаверг и информация нужная хьаэцча вер верг хир ву, тӀаккха ца волуш верг хир ву. Но большинство информации ладугӀуш бац, нужная информация не пользуются. Хетий, вот, и ду-кх вайн дерг. Вай-м хӀара цхьа хӀокхунга, со хӀокху иштта группан чу ваьлла ца хууг, хотя дуккха а дуьйна дӀа и хӀумаш спорить деш делла ву со. Ну, хӀокху чу веача, тӀаккха, вай, действительно, суна моьттург хӀара да ма ду, хӀокхахь подтверждениеш хаийла суна иза. Вай, суна ца хууш йолу дукха хӀума хаьа суна хӀокху чу веача, дуьйцуш хеза бац. Но и дуккха нах хӀара хӀумаш ладугӀуш ма бац. Они вообще кхечу информаци ладугӀуш бу-кх и нах, дац. Вот уьш кест бойур бац-кх. ТӀаккха вон дерг хӀун ду, информаци шайн берашна чу юьллуш ю-кх цара. Вот. И цара бераш чу юьллуш яцахьара, царна тӀехь соцур яра информаци. И кхерам, и мел болу, и шайн бераш чу кхерамаш туьйсуш бу цара, и шайн бераш хьуьжаре дӀало, кхечанхьа дӀало. Вот иштта бохкуш бу-кх уьш, вот. ТӀаккха хӀинца цхьа излечение кест хир яц-кх вай къоман дуй. Вели со. Ветеран, соьгахь долу хьал дуьйцур ду ас хӀинца, со а ма юкъахь вай нохчий бусулба дин, марханаш, ламаз, маьждиг вуьйцуш со а ма лелий. Ну, со иштта вистхилар хӀунда волавелла аьлча, хӀинца дӀахьаьжча, схьахьаьжча, замечать ма до ахьа, нохчий вот чу воьду, диканна гӀона воьду. И вайн юкъе вай дӀадолуш долу нохчийн гӀиллакхаш, и нохчалла боху хӀума дуй, и дӀадолуш гора суна, дено-дено, дуккха, кхин а дуккха, кхин а дуккха. ТӀаккха ойла ма йо, ванах, хӀара хӀума къехьа де ма ду. ДӀаваьлларг, схьаваьлларг, бусулба, духар, лелар, вистхилар уже. Мотт дӀаболуш бу, гӀиллакхаш хӀума дуьйцур дац. ТӀаккха дӀа ойла ма йо, хӀара хӀума лартӀехь дац, иштта Ӏийна вер вац. Цхьа кийрахь хьайн цхьа дайша дисина цхьа цӀий, цхьа хӀума дала цхьа. Ца аьлча, Ӏа ма ца, иштта Ӏа ла а ца велла, уже муха эр, уже кхихка а кхихкина кийрахь. Волавелла хьуна со вистхилар бакъдерг дийца, хӀунда аьлча, кхана Ӏуьйранна дуьйцуш хаза дац, ас сайн тӀаьхьенга хӀун эр ду цара, дада, тхо муьлш ду аьлча, хӀун эр ду ас цаьрга, ветеран? Шу бусулба ду эр ду ас цаьрга. Иза ахь ма-аллара, иштта вистхуьлуш ву-кх со, цхьа реза воцуш Ӏад Ӏаш волу стаг вац, цхьа, ну, как-то он реза ма вац и, но и реза ца хилар, у него чуьра арадолуш дац-кх цуьнан, и чохь дисина ду цуьнан. ТӀаккха это тоже не то. Хьо вац, но хьоьгара арадолуш дац. И харцо ю аьлла, и хьайгара ара ца долийча лечкъош волуш ву, и харцо хӀара харцо ю шуна олуш беш хила безаш бу-кх нах вот. Но это не каждый будет олуш. Не каждый решится на это. Но хӀара нийса дац шуна олуш верг вац, и ву-кх действительно гӀуллакх деш. И ша реза воций, хоуьйтуш ву иза, тӀаккха и харцо хууш хила везаш ву, и цаьрга вай шуна хӀара ду шуна аьлла, доносить дан хууш хила везаш ву и, но цо цхьа нийса доносить ца дахь, нах цунах ладугӀур дац, тӀаккха нах цунах тешар бац. Вот и хууш хила везаш ву кхин стаг вуй, вот. Вели со. И ду, и подмена ценности, подмена понятия, олу цунах вай ценность подменить йина религица. Слово хӀун ду аьлча, ас сайна чёткий определение хаьа суна, религи бохург. Религия — это вера. Иза цхьа Вера может быть какая-то составляющая часть твоей жизни, но хьо цхьана къоман юкъара араваьлла хилча, цигахь бух ма бай, там история твоих предков, твоего народа, культурная составляющая. Дукха хӀума ма ду иза юкъахь. ТӀаккха дег вахьа а тесса, хӀорш нийса бацара, тхан дешна лийнарг нах ца хилийра уьш, уьш хӀумма а йоцу хӀума, вообще дикарями были, вахьа а тесса, тахана веру за основу лаьцна, общий знаменатель, и на цхьа муха лело, так цхьа жима котта хила ма безий беллачу тӀехь. ХӀунда аьлча хьо дуьнен тӀехь хьо дӀавахча, хьо бусулба ву аьлча, ма ца тоьа нахана, хьо мичара хьаваьлла, хьо хьенан дайша ву, хьенан латтар тӀе волу, ма хотту цара хьоьга, хьан национальность хотту цара хьоьга, юха тӀаккха. Тойзан, кхин цхьа вон хӀума хӀун дара вайна, хӀинца и первый тӀом дӀабаьлча, кхин хӀума дош хӀинца таццумаш тӀехь. И безразличие уггар вон хӀума и ду олу-кх. Когда и адам безразличный далахь, 10 стагана юкъехь и стаг безразличный валахь, цхьа боьха хӀума яц. Цо шена луъург дийр ду хьуна, кхечу стагана тӀехь харцо лийр ю хьуна, хӀинца цхьана стага, шолгӀа стаг харцо лелор ю хьуна, бархӀ стаг вуй уьш безразличный царна далахь. А вайна юкъехь дуккха нах бара, дуккха нахана и безразлично долу дела, и нах сов ца балур. Но кхо, шиъ-кхоъ стаг нормально ваша, важа нах дика бацахь, и шина-кхаа стаге уьш совца ма ца балой. Хетий шу? Тахана и количество дика боцурш сов болуш бу, безразличный нах дуккха бу вайна хууш ма дай. А и нормально болу нах кӀезиг хуьлуш, церан ницкъ ца тоьа уьш совцо. Их и никто и не слушает. Безразличный стаг цо ла ца дугӀу. Цунна безразлично ду. ТӀаккха и харцо лелош волу стаг, и безразличный нах дукха хилча, цунна и леладойла хуьлу, и сацо стаг ца хуьлу. Вот и безразличный нах хилар дуй, вот и дуй вон хӀума. ХӀара масса юй, вот и толпа дика хӀума яц и. Иштта лелийна ду вайн юкъехь и харц наха дуккха хӀумаш. Халкъ нах хьежа а хьоьжуш, Ӏад Ӏа дела. Цхьана стагана харцо лелош хилчий, цо адам дадийна хилчий, цо кхин хӀума деш хилчий, дуй, шех ца хьакхаделча бохуш. Да, конечно, хьакхало. Цхьа хан яьлча хьакха ма лой. Вот и ду. Кхин цхьа хӀума ду иза юкъахь, ветеран. Иза юкъахь ахь бохург ду, кхин дукха хӀумаш ма дуй, ваша кего деш, дукха бахьанаш карадо вайшинна, иза хӀуманна дуьхьал хилла. Вайгара вай нохчий идентичность, национальная идентичность цара вайгара дӀайоккхуш. Шаьш нохчий ду а бохуш, амма и дӀайоккхуш ю цара вайна юкъара. Нохчий ду аьлча ма ца тоьий? Со тахана, например, слесарь ву эр ду ас, дӀа а воьдий, хӀун ю ас, хӀун ду ас цигахь? ХӀун олу цунах, гӀазкхийн маттахь, хӀун олу цунах? Плотник болх бо ас, муха хуьлу, иштта хуьлу и цунах, кхетий хьо? Цундела тахана вайгара йоккхуш ерг вай нохчаш, вай дешна йитина, вай истори, вай тӀаьхье ю цаьрга дӀайоккхуш ерг. Суна хӀокху дуьнен тӀехь дукха масалш ду гуш дерг. ХӀокху чохь дукха хьеха а дина и хӀумаш. Египтехь хилла долу и къам дуй, шайн хенан цхьа къам долу, шайн цхьа культурная составляющая йолу, шайн мотт беш хилла болу нах тахана гуш бу шуна иштта. Люди второго сорта. А ма-аллара, Египет ялийча, ну, вайна хаьа кхин там история древнего царства, история среднего царства, история нового царства бохуш церан. Не, кхо царство хилла-кх церан, и там 3000 шо хьалха, допустим, это древнее царство было, потом среднее царство, новое царство бохуш, история ю церан хьайохуш дуй там. Период ю-кх, да. Мировое наследие йолуш боху. Период ю-кх церан. У них три царства было: древнее, среднее, новое царство. А новое царство — это до покорения их персами. Дуй? Вот это 520 каком-то году до нашей эры Камбиз покорить йина Египет. До этого Египет был независимым царством. Вот и последнее — это новое царство олу цунах. ХӀинца и пирамидаш, и мел йолу хӀума, цивилизация, яъни жрецаш буй церан, хьакхехь ю церан письменность, мел йолу хӀумаш, письменность кто знал? Жрецы. Простой нахана эцхе хууш долу жрецаш хилла мел ю милош. Представьте, тахана и къам дац, первое и государство мичахь, Междуречье, это между, хӀун ю, Тигр, Евфрат. Это современный Ирак. Египет, Междуречье, долина Инда, Китай, там, ну, там разные хенаш ю, считайте, Египет, тар дуьненан уггар паччахь, тахана и къам дац. Представьте, нохчий дӀадала гӀерташ ду къам, дӀадолуш ду нохчий къам. Вот и цхьаболу нах, и цу хӀуманна ойла ма йой, шен къоман ойла еш волу стаг ма вай хӀара дуьйцуш верг. Вайна хуьлуш дерг хууш, шен сингаттам, шен лазам ма бу эцу стага дуьйцуш дерг, дуй? Вели со. Иштта хӀара дагӀа и хир ду вай. Цхьана хенашкахь цхьа нах бара хӀокху дуьнен тӀехь Ӏаш, цхьа нохчи бохуш. ЧӀогӀа хаза гӀиллакхаш дара церан, культура а яла бохуш. Вай цхьа, как динозавр вымирать ма до, вымирать. Иштта вымерим с этой планеты. Шен къоман патриот хила веза. Шен къоман патриот. Даиман лоруш хилларг шен къоман патриот, шен дог лозуш верг. Аз ма да, дӀалеладе хьайн дин. Вера во что хочешь, цхьаммо хӀума ма ца боху. Суна кхин новкъа эшна хӀун ду? Леладе хьайн бусалба дин, леладе, но сан хӀуманна тӀе ма кхеда, соьгара сайн сий, сан нохчийн сий даккха а ма гӀайта, сан дайшна сий дайа а ма гӀайта, цара суна дитина долу хаза гӀиллакхаш, иза гӀиллакхаш сий дайа а ма гӀайта, ма кхеда сан сий тӀе, хьан сий тӀе кхийча, цхьа а ца хилча. Веришь, вер хоть в чёрта, кхийти хьо, ветеран. Но и хьайн понятиш хьуна тӀе а йиллина, хьо реза вац аьлча, хьан корта баккха а гӀерташ, ма лела боху аса нахе. Патриотизму, да, не имеет никакого отношения, цхьа патриотизман дохуш хӀума дац къоман. Когда хьайн къам ахьа до, Иерусалим хьайоккхури, джихад тӀедиллина бу, хьайн къам кӀел кхуьйсуш хилча, это ты не патриот. Национальный хӀума дац и, хьо до джихад тара бохуш хилча. Хьайн къам кӀел кхуьйсуш волу стаг хьо патриот вац. Патриот мила ву, шен къам лардеш верг ву. И къоман дуьхьал лийр волуш даже бац, если нужно. И ву и патриот. А до къам кӀел кхуьйсуш верг, Дала хӀара бара, важа бара бохуш хууш ву мах доцуш, къам кӀел кхуьйсуш верг патриот вац, эцу наха къам дӀадоккхур ду, наоборот. И нах опасный нах бу эцу къоман. Они не нужны. Царах жоп лур дац эцу наха къомах. Церан хӀун Дала яздинера аьлчахьана, уьш бовлуш бу. Царна тӀом бу цара даима предлагать: джихад, джихад, джихад. Дуьххьара-м дӀабуьйлуш ламаз тӀера буьйлу, уьш ламаз тӀе диллина дара. Но юха маьждиг чу волу олу цара, юха маьждиг чохь хьехам бу хӀара. Юха и хьехам беш цхьана кондиция хьабал бу, нах хин тахана джихаде дала деза олу цара хан яьлча. Къам кӀел кхуссу цара, хӀара вуьшта доккха къам дацара, тем более вай къам цомгуш ду тахана. ХӀунда аьлча вай хьал, вайна юкъа долу хьал дика ма даций. Вай цхьа хьан дӀасакхуьссу, схьакхуьссу хьал тӀехь ма дац, вайн тӀехь цхьа лечение езаш, цхьа вай къам дан дезаш хьал ма ду вай тӀехь. Вай дӀакхисса, схьакхисса бац, юккъера 3000 стаг догна хьажош, 4000 Сирия хьажош, Украине 5000 хьажош, и боьрша нах ма бу уьш хьежош. ТӀаккха и боьрша нах ахь бай, дӀабоху, зудабераш дуьсу. А цхьа расчётом, цхьа половина на половина нислуш хуьлий. ХӀунда аьлча цкъа кӀант веш хуьлу йоӀ. Ну, ахьа 1000 кӀентий юкъара дӀабохуш хилча, и зудаберий дуьсу. Ах, конечно, и зудабера цхьана маре дан лаьа цунна, я маре, иза цхьа доьзалхо хилла, яха лууш хуьлу и йоӀ. Ах, Ӏарбочунга йоьду, кхечунга а йоьду, хӀунда аьлча хӀокхо важа цхьаъ Сирия дӀахьажийна, джихад ду аьлла, вукхо Украине дӀахьажийна. И кӀентий леш бу, ах, вукху молло, шу зудабераш, хӀинца Ӏарбошка дахчий хӀумма а дац шуна, бах цо. А дӀахьежош верг и молла ву, и зудабераш, и кӀентий байа а байтина, и зудабераш шу Ӏарбошка дӀахьежош верг и молла ву, и къоман тӀехь и хӀума лелош берш и молланаш бу. ХӀетте, къоман тӀехь и хӀума лелош бу уьш. Ветеран. Это, вистхило. Не, не, ваьлла мел чоно бехк ма била, чекхдаккха хабар. Ваьлла кхин хӀума дац ас. Ӏа ца луш, и ца аьлча, моллаш аьлча, сказать, вай накъосто, цхьа ролик яйтина. ХӀинца цо дуьйцун, иза накъосто хӀун де боху, суна шун бакъдерг деза цо. ЛадугӀуш и стаге доцца аьлча, сиза даггойту шуна. Иштта буьтуш буч. ХӀара вай нохчийн къам хьерадаьккхина оха наха. Ялош волу жима стаг шен дена хьалха ведда лелаш хуьлу. Зуда ялош волу жима стаг шен зуда яло мах бан молла вуьгуш за рулём воьдуш хуьлу. Маца хилла и цӀа а хилла дац ас аьлча. Вай шариӀате хьарам-м дац. Дин хьоьжуш, кегий нах дин хьоьжуш. Бусалба динехь мегаш дац и. Хьайн тумдеций, хьайн туьндеций куьг лаьцна. Хьайн тумдеций куьг лаьцна. Бан безаш бацара и на самом деле. А, ма чӀогӀа Ӏелам нах хилла шу. Иштта хуьлуш цо, вай дуьххьара дин тӀелоцучохь бехкам хӀоттийна шуна вайна. Вай делегаци ю цо бехкам хӀоттийна шуна. Оха хӀара дин исламехь хьакха тхо йитталур йолуш ду, къаркъа тхо дитталур долуш ду, аша хьан кхайкхош дерг дика хӀума ду аьлла. Кхин цхьа кхо бехкам бу тхан аьлла боху цара. Суна цхьана Ӏеламстага хьадуьйцуш хезна, кхин кхо бехкам бу тхан аьлла. Ден веший, ден йиший, ненан веший, ненан йиший керта нуц хьийза лаьар дац тхан къоман аьлла. Ахь ялош йолу зудчу ден куьг лаьцна мах бан дезар дац тхуна аьлла. Вешех ден веший кӀант хийцинарг дола яккхар луур дац. И кхо бехкам тхоьга нуьцкъаш ас тӀелаца ца багӀахь, оха Кхин а ю шуна собар делаш. Прям на ходу придумать еш ву и сказкаш. На ходу придумать ам ца, со бусулба дин чу арахийта моьттуш ву со и нахаца йоьдуш лаьтташ. Марша догӀийла аьлла тӀелоцуш ду аьлла. И декхар хила тӀедоьжна дац. Кхетий аша? ГӀиллакх боху чӀогӀа хӀума ю. ТӀаккха и мах бан везаш волу кӀант цӀахь хилийталахьний, телефон тохал хьуна, вайша ву и кӀант цӀахь хила ала, ваша со ма ву и ялош хир бохуш. Хьо дӀавуьгуш волуш хьо. Маца хилла иза? Хила ца деза вай? Яхь хила еза вай? Ӏилма дац хьоьгахь, дац, бакъ дац, хьуна моьттуш дерг бакъ дац. Дала Ӏилмангахь садагӀийла вай, Дала гӀиллакхах ма дохадойла вай. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда массарна. ХӀинца хӀокху стага хӀун боху, бусулба ма хила боху цо. Цо хӀун боху боху со кхеташ? ЙоӀ маре йоьдучу хенахь, и кертара аре волуш йолу, иза кертахь хӀиттош долу и тойнаш маца дуьйцу цара, и маца дуьйна ду вай, и цу хьолкъ де ду. Ца хаьа суна, тхан цӀийнах юкъахь гина хӀумаш дац цо. ХӀинца и шаьш дуьйцург шайна дош ца хеташ, иштта го-кх суна и дуй, шайна нохчий гӀиллакхаш ду цо дуьйцуш дерг. ХӀинца гӀиллакхаш и шаьш дуьйцург дуй, хӀинца хьехамаш. Уже шайна дош ца хеташ даьлла, до того, и дукха шириш чуьра и туьха дуй, туьха аьлча шекар дуй, и марзо, и динан бохуш, и марзо йийцина, йийцина, уже къахьделла, уже и питча гучу баьлла, они сами видят, дошли до той точки, что уже и ма-дарра и дуьйцийла йоцуче, ну, и уже и йоӀ, йиш, нана яло мегаш дац, хӀара дац, до, нуц йоьди, йоӀ деца бохуш, уже и цхьа, ну, и дуьйцийла ма яций церан нохчийн юкъахь. Уже сами они начали себе уже шаьш дуьйцург шайна дош ца хеташ, хазахеташ дуьйцуш ма ваьлла ца хета суна иза. ХӀинца цхьа хьал ца хууш верг вуй, человек, который не в курсе, и цуьнга ладоьгӀча, и бусулба ву эр дац, хӀунда аьлча нисса и бусулба дуьхьал хӀумаш доьдуш ву и, хӀунда аьлча бусулба дин чохь нуц хьийза йиш ю. Кхетий хьо? ХӀокхо хӀун боху? Со ца кхета, бусулба хила боху цо, или нохчо нисса боху цо вайга, цо хӀун боху иза нахаца? Цу тӀаьхьа кхуьуш вац хьан дуьйцуш долу хабарш. И муха дуьйцу? Цуьнга ладугӀуш болу нах а цхьана кигча, иза коьртачохь хуьлу иза нехан. Цундела, тойзан, и маьждиге цуьнга ладоьгӀуш болу нах барий, и цо дан а доьгӀна, тӀаппаьлла шайн цӀа баха безаш бара. ЦӀа баха безаш дуй, ваьллича дуй. И цхьа точке хьакхаьчча ма дай цо деш долу къамел, всё, приехали мы аьлла. ХӀара вайн моьттарг ца хилла, хӀара дин аьлла, цӀа баха безаш бара и нах. Вот цо дуьйцучуьнга дуй, уже цхьа точке хьакхаьчча ду-кх и. ХӀинца йоӀ стег мел дерг хӀумаш дийци-кх цо, нуц верг мел дерг. Цо дуьйцур ду и хӀумаш, и нах чу мел йоьху, и нах шайн цӀахь а Ӏахьара, иштта дийца стаг воцуш Ӏийр бара уьш. Ницкъаш лоьхкур бу-кх царна маьждиге, маьждиге ницкъаш ас элира хин, тхан юьрта дагадогӀу цӀахь волчу хенахь. ТӀедиллина Ӏуьйранна маьждигехь хир ду шу бохуш ду до балха болчарна. И маьждигаш дадний расходаш ма йиний царна, уьш болх бан безаш. И нах ницкъаш лоьхкур бу-кх цара эцу маьждиге, хаьа-кх суна. Балхара дӀаваккхур ву бохуш, иштта хир ду-кх и дин. Представьте. Ницкъаш ламаз ца деш болу нах бара-кх иза маьждиге оьхуш, ца деш болу, иза балха болу дела, дӀаваккхур ву аьлла, дац? Представь, ламаз деш вац и, и маьждиге воьду-кх Ӏуьйранна. Я дийнах гӀур воцуш волу, я суьйранна гӀур воцуш волу стаг вац, Ӏуьйранна маьждиг чохь хила дезаш ду шуна бохуш. Представьте, муха хета шуна? Эхь доцу нах бу, лицемераш бу бохург да, дац, чӀогӀа эхь доцу нах бу уьш. Ца боху дийцина ваьллачул тӀаьхьа, хӀара вайн нохчийн гӀиллакхаш догӀуш дац, хӀара бусулба дин чохь Да, вот и аьлла, и точка билла безаш вара и. И точка ца буьллуш, цо мел йолу агӀор хьийзор ду-кх хӀинца. Дуй, иштта аьллера, кхо условие хӀоттийнера, хӀара аьллера, важа аьллера, хьанна хаьа аьллера, ца аьллера. Но мы видим факт, что это ца догӀий гуш ду-кх вайна, и кхо хӀума цо аьлла долу перечислить дина ца догӀу вайца. Шортта ца леха, точка, раз аьлла, точка аьлла, и ца эр дац. А точка алахь шен цӀа ваха везар ву. Болх бан безар бу цунна, ахь ма аллара до, слесарь ваха везар ву, плотник ваха везар ву. ТӀаккха слесарь, плотник никто, а молла хилча тӀе юьртахь вовшах ма вогӀу массарна, нахана хьехам беш, хьайн аудитори йолуш ма вогӀу, ты уважаемый человек, тӀаккха хьуна хӀора шарахь машен ло Рамзана. ХӀинца бан даханчу шарахь бан де гранташ бен ца елира цо. Ну, хӀинца общий дӀайиллина, но юккъера джипаш ло, хӀумаш ло. ХӀетахь? А плотник вахча хьайн болх бан безар бу, хьайн даккха дезар ду. А так ты хьо маьждигехь хьайн аудитори йолуш, эзарш нахана хьалха къамелаш деш, хьуна хьо воккха стаг хеташ, хьайн нахана хьехам бан. Дуй ахь, уважаемый, тебя уважают, тӀаккха ахьа уважать ма вай, вай шуна со хьехам беш, хьайн уже эго йолуш ма ву. А дӀадер ду ай. Эцу нахана и дӀадала луур дац и. Там тысячами ма бу и нах, и дин хьехам беш до гӀалара, и цо лоцу. Духовный управление дӀакъовла езар ю. ТӀаккха цу чу нах цӀа баха безар бу. ТӀаккха хьуьжаршкахь болу, маьждигашкахь дукха нах бу, уьш церан болх бан безар бу. ТӀаккха уьш курировать деш волу ФСБ юй, тӀаккха кхин хӀума курировать дан дезар ду церан. Дукха хӀумаш ду уьш. Ас боху, со тӀаьхьа ца кхуьу, цуьнга ладугӀуш болу нах вообще цецваьлла со. Условия хӀоттийна боху и стага, он прямым текстом говорит, условия поставил. Кому он условия поставил? Людям, которые пришли провозгласить Божье Слово. Кхетий хьо? То есть они Богу поставили условия. Ши дош алийталахь, ши дош алийталахь. Тамерлан ву чу веанчу. Цунна условияш хӀиттийна хир ю, о, дин тӀе оьцур ду, дац аьлла, герзанца нах бу чу веанчу. Вот, может, ему они условия поставили. Это допускается, но дуьйцуш дерг дин ма ду, дуьйцуш дерг. Это получается, цхьа хила хир бу уьш баьхкина. И условия поставили. ХӀара кхо условия ю шуна, тӀаккха хӀара тӀелоцун. Со тӀаккха уьш вац, шайн луъучу агӀор дуьйцу цара и, доккха хӀума и дац. Цинам, иза-м шен болх беш вацара, и он свою работу делает. Цуьнга ладугӀуш болу бараны. Вот, и царах цецволу со. Цуьнга ладугӀуш берг. Медведев президент волчу хенахь суна хезна дуй цо аьлла: Кавказехь болу молланаш духовенство бойуш бу, хӀара деш ду, церан болх опасно бу, царна зарплаташ хила деза, охрана хила еза церан аьлла. Медведев президент волуш хезна ду-кх суна, сайн лергашна хезна. Охрана хила еза, цхьацца уьш шу ма хиларх, уьш охрана хила еза, царна зарплата ма моьттар ду, церан зарплата уьш де дацара. Вот Медведев ву-кх дуьйцуш, хӀокхарна бусулба молланаш сагатдеш ву-кх, бусулба дин даржо сагатдеш воллуш ву-кх. Вай леш, представьте. Суна сайна хезна, шуна цхьацца волчарна хезна хилар ду. Велиш. ХӀара ваша, хабар дӀаса а кхоьруш, хабар деш ву, чохь кхин нах ма бу ца, иш бистхилийта ваша, даже. Пхьармат вистхилар, сецош ю, сецош ю, пхьармат вистхила. Не, АБС, он сказал, что когда пришли люди с исламом, он, наш народ поставил им условия, типа, къаркъа важа дика хӀума ду, боху, иза дита реза ду тхо, но ваша кхо хӀума дита реза дац тхо, шича важа ялар боху хӀума ду цо. Къаркъа хӀума юьтуш ю акхарна, но и ваша кхо хӀума дуьйцу, условия поставили, кхин, религии. Аллаха поставили условия. Вай дайшам къонахой хилла шуна, бакъдерг деза. Нагахь санна и бакъ хила, бакъ-м дацара и, тӀулуьйчу бу. На ходу придумывать деш. Къаьннелом. Яхь ца хийтий. ХӀара накъост, хӀинца ролик чохь волу накъост. Цуьнга дӀахаьттича Делахь тийжаш ву и, иза Делахь кхоьруш ву и. Но вайна хӀокху нахана хьалха дӀа а хӀоьттина, аьрпаш мотт ма ца кхоьру и тӀаккха. И муха догӀуш ду тӀаккха? Иза Дала шега хаьттича хӀун ала волу и цуьнга? И нах эха хӀунда бира? И хӀунда дийцира ахь цаьрга? И бусалба дин ша ма-дарра цӀена дӀа хӀунда ца дийцира ахь цаьрга? Вай, хьо вац и мулла, сан бусалба дин нахана юкъахь дӀакхайкхо. И ша ма-доллу, иза тӀе цхьа буква, цхьа элп гал ца доккхуш дӀадийца тӀедиллина дацара хьуна? ХӀунда ца дийца ахь иза нахана дӀа аьлча? ХӀун ала волу иза Делиг? Кхоьруш верг вара цунах. Вац кхоьруш. И такие люди, они неверующие. Уьш бу, уьш кефираш, грязные кефиры, лицемеры. Царах олу лицемеры, кефиры. Зелёные комиссары, другими словами. Тойзан, и цхьа аьллачунна аса дуккха дерриг бохуш, хӀинца дагадеара суна. 10 чолгӀа олуш дара сан. Эца Къуръан тӀехь халкъана хаийта йиш йоцуш хӀума дуй, дийца йиш йоцуш олий, хӀинца вай нохчийн олий дуй. Хотя многих вещей я не знал. Хилла-кх эца юкъа дийца йиш йоцуш, допустим, нохчаш дийца йиш йоцуш хӀумаш хилла-кх цигахь. Валлица мел долу цӀена долу, мел долу дийца йиш йоцуш хила дезаш ма ду, лечкъа а ца деш дуй. Вели сон. ТӀом бар, нохчийн маттахь вистхила стаг вацара, кхийта йо, мел цхьана хийла суьйранна цхьа йовха, суьйре йича. ХӀа, бакъ ма ду иза, хаза цхьа вай цӀахь санна йовха, суьйре йича. Суна къинтӀера долу, ветеран, сагатло дуй вай, цӀа сагатло. БӀаьргахь хи далар кхузахь, кхийта йо. Хьо-м гӀо Ӏаш вац хьуна, хьан телефон ю, тхоьца вистхила йиш йолуш ву, кхийта йо. Со гӀо Ӏаш вац, со-м закон Ӏаш вара. Аз боху, сравни, как я жил в своё время, как ты сегодня в этом лагере живёшь. Да, мула цхьа кест цхьа де догӀу дуна, хӀинца хьо Ӏаш волу хенаш дага а йогӀуш. Ма дика Ӏаш вара со бохуш, хӀунда аьлча балха ваха а дезар дуна, ши таш дӀаяла езар дуна, кхийта, проблемаш дукха хир ю хьан. Даже сагатдан иштта кхуьуш вац со сагатдан, хӀинца ойла йича цхьа шо, цхьа бутт кхочуш сагатдина дац со кхара, дуй цхьа сагатдан. Время быстро очень пролетело. Иштта хӀун ду хаьа, просто однообразие, сагатдина дац со кхузахь. ХӀинца окху чохь эца я, иштта чу волий, цхьа познавательный, цхьа цумашка ладугӀу аса, кхокху чу волу, аккха сай мотт Ӏамо гӀерта, хотя тяжело, меца тяжело, аккха сай тренировка, я вот вчера позанимался, 12 раундов бой стенный, ну, через день я так стараюсь заниматься. Вот иштта цхьа стараюсь во всём понемножку успеть, цхьа дуй. Аккха шу да цхьа действительно уже наполовину цхьа ца тоьуш хир дара-кх суна уже, нагрузка хир вара-кх со уже, отдушина хир яцара суна. Вот это группа отдушина ю-кх сан. Суна нагрузка чӀогӀа яра, цхьана шара юкъахь хилар суна йогӀу, шо даьллачул тӀаьхьа уже свыкнуться дина. Единственное, школе вахара, и дийшар дара, и цо эгӀавора со, ну, цигахь, дийно сарт цигахь, ийча суьйранна чу ма вахара, йо. ТӀаккха чу веача, уже сингаттаме хуьлура. ТӀаккха юкъа вай цӀахь даьлла тӀом бан, дӀатуху телефон таронаш, сагатдора, круглые сутки, и сагатдеш, иштта кийрахь, и вууш ду, и хӀун хилла ца хууш, хӀун ду ца хууш. И цхьа радио яра суна карийна, и радио лергара йоккхуш яцара ас. ХӀара английский маттахь яра иза, жӀаьлеш яа, и царна дика ма ца хаар английский мотт. И Чечня и дош лоьхуш, цара эр дацара тӀе бохуш, кхетий, иштта лергара дуьллу Ӏар. Сайна-м ас вообще са ца гатдо и хало-м ас. Даже я когда что-то и хало преодолевать деш, суна даже наоборот, я себя проверял, хало преодолевать деш, я как-то цхьа успокоение. Тем более, когда ты хьо дикачу некъа тӀехь валахь дуй, и хало ловш хьуна, наоборот, паргӀато хуьлу хьуна. Ахь мел йоккха хало ловш валахь, но ахь цхьа ледарло мел жима ледарло хьо еш валахь, хьо вогуш хир ву, хьайн Дела хӀара-м ледарло але аьлла дуй. Но хьо мел йоккха хало хьоьгуш валахь, хьо эцу некъа тӀехь хьо паргӀат хуьлу, хӀунда аьлча ахь деш дика хӀума делахь. Хьо хьайна, ты будешь себя уважать, ахь дика хӀума деш. Хьо ледарло мел жиманиг еш валахь, хьо мел чӀогӀа вогуш хир ву. Вот. Хало хьоьгуш, даже я привык, цхьа а хала, хӀара хӀун ду, хӀара цхьа а деш хӀума дац, я щас лежу спокойно, цхьа а, я а юккъе сан лагерь дика ю баккхийчу лагершка хьаьжча дуй, здесь и питание хорошее, я а маца кхуза проблема яц. Ӏуьйранна хьан мало ца йичахьана, эцу банан, Ӏаж, я а моз окхера, даиман хьайн дезачул вахьдиллина моз ду, сыры, мел йолу кепара, шесть-семь видов чая здесь, джемы, бепиг, пять-шесть, цхьа пхе кепара бепиг ду кхузахь, налха, мел йолу всё время лежит, бери сколько хочешь. Цхьа а хьоьга оккхал ма эца олуш стаг вац, всё есть. Сливки есть, кофе есть здесь, молоко есть, мел йолу хьуна вахьиллина ю-кх. Цхьа а яа маца кхуза проблема яц, тӀаккха и деньги платят. Ас баьхьа цхьа проблема. И динца ас баьхьа сагатти. ХӀинца вай хӀара дуьйцуш Кормят ещё деньги платят, да? Да, хьоьга болх бе бохуш стаг вац, цхьа а ма ца баккха, будь человеком баккхара, будь человеком. Ну, хӀокху наха хӀокхахь болу шаьш акхарой юй, они показывают, шайн къаьмнаш акхарой юй. Люди-то со стороны смотрят, да, немцой хьоьжуш. Они же видят, дают оценку, хӀара хьабаьхкина нах хӀара, хӀо, мила ву, Ӏарбо вуй, ву, хӀорш акхарой ма ю. Они же могли показать, шайн Ӏарбой цӀена къам. Если он курд, это лицо курдского народа, это, тхо кхунга хьаьжча. Цо ша гайта веш ма ву, тхо курдаш иштта дона аьлла, цӀена. Но они видят, что курдаш муха бу го кхана, Ӏарбой муха бу го кхана. И цхьаъ-шиъ ма вац, они почти все такие, за исключением там некоторых. Основную массу ю там 99% акхумаш. Гуш ма ду, ахь цаьргара хӀун оьцур ду ахь? Если в 21 веке они такие дикари, в 7 веке аш хӀун хилар ю аьлла? Чем они? Ничем не отличаются. Те же самые, ничего в лучшую сторону не изменились. Аккха вайна-м, шваккам хаза лоькху вайна. Хаза лоькху вайна швакка. ХӀинца эцу молла элира кхара кхо хӀума аьлла. Но цо ма-дарра ма ца дуьйций, ма-дарра дийцича-м цига дуккха хӀума дийца дезар дара цунна. ХӀара дош дац, со цӀа воьду ала дезар дара цунна, эцу молле. И ала дезаш вара, хӀара дош дац, ас шуна швак лоькху. Со цӀа воьду, хӀара дин иштта ду шуна. Суна шуна хӀара дийца а эхь хета хӀара. Ма-дарра дийцийла ца хилар шуна ца, суна ма-дарра дойуш дара шуна хӀара. Но шуна ма дийца аьллера, со дийца ца вара, но хӀара дош дац. Суна ца лаьа шу эгӀо, со цӀа воьду ала дезаш варий. Но и гӀур вац, цуьнан ваха меттиг яц, он должен работать, Ӏедална болх бан дезаш ву и. И балха хьан велла олий, хӀинца и цхьамма дагадоккху суна. Дуьйцуш хьалха муха ду бара? Цхьа, иштта хьан волале тӀекхойкху бах там, ну, там, КГБ ялх, кхиниг ялх. Иштта хьо дика рекомендовать вина, иштта хӀара хьо балха хӀоттош ву о метте, цхьа должности. Но у нас есть вот эта папочка, олий, хьалайоккху бах, цуьнан досье. Аккха цигахь хӀокхунна компромат хуьлу бах. Ай, хӀунда ю бах хоуьйтуш, вот гой компромат. Дуьхьал хаза къамел дой, но у нас есть вот эта папочка, олий. А ну иди работай, олий, воуьйту бах аккха. Папочка гойту, а ну теперь давай иди работай. И тот работает. Молла тоже так работает, компромат. Папочка где-то что-то сделал, дедушка что-то где-то на кого-то настучал. Это, иштта болх беш бу и нах. И мел долу хууш ву хьуна. Но ас дуьйцур дац, олийла дац цуьнан. ЦӀа воьдийла дац цуьнан. Маьрша стаг мила ву, ас хӀара дуьйцур дац аьлла, цӀа ваха йиш йолуш ву-кх маьрша стаг. И ву-кх нохчи. Нохчичо шен къам пича бучу десятилетиями юмаш дуьйцуш Ӏийр вац-кх нохчи. Надо найти мужество, хӀара хӀума ас лелор дац аьлла. Кхин хӀума оьшуш дац, цӀа воьду со, хӀара болх ца бо ас аьлла. Ас цул плотник ахь малар, слесарь хир ву со аьлла. ЦӀа ваха доьналла, и ву-кх цӀена стаг. Халкъ эгӀор дац ас аьлла дуй. Вели шуна.